Maulana Syekh Al-Imam Al-Alim Al-Allamah Al-Arabi Al-Abi Muhammad Ali bin Abdullah bin Ahmad Baras, wa ala mana bi Syekhuna wa ala mana Mu'tal Sakandari. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu ala sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kullu harfin kutibat ila bidin. Wa adada dahrin dolan kuma jumlah sunnah sumat wa madadini. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La tatlubhu ayyukhrijaka min halatin liyasta'milaka fima siwaha. Jangan engkau menuntut akan dia, bahwasanya Allah mengeluarkan akan engkau dari satu hal, liyasta'milaka, supaya Ia mengamalkan akan engkau pada barang yang selainnya. Falau arada ista'malaka min ghairi ikhrajin, jikalau Allah menghendaki, ista'malaka, mengamalkan Ia akan engkau, min ghairi ikhrajin, dari tanpa mengeluarkan. Kalau kita, ujar sidin, diandak Allah di A, jangan handak pindah ke B. Allah tu maandak kita di A, jangan handak kita minta pindahkan ke B. La tatlub ayyuhal mu'min ar-radhi bitadbiri wa ikhtiyarihi. Jangan engkau menuntut, hai orang yang beriman yang ridha dengan aturan Allah dan pilihan Allah, al-khadhi tahta amrih, yang al-khadhi'u tahta amrih, yang tunduk di bawah perintahnya, waqtidarihi, dan di bawah takdirnya, ayyukhrijaka min halatin huwa murtadhiha laka, bahwa engkau minta keluarkan akan engkau dari satu hal, padahal hal tersebut, huwa murtadhiha laka, ia ridho akan dia kepada engkau. Jangan engkau menuntut minta keluarkan dari satu hal, padahal hal itu murtadhiha, ia ridho akan engkau. Apabila kita sudah di dalam, jangan handak minta lawan Allah supaya kita di luar. Karena apa yang ditakdirkan Allah itu, apa nang dipilihkan Allah itu, sidin itu ridho lawan kita. Apa yang ditakdirkan Allah, apa yang dipilihkan Allah lawan kita, itu sidin ridho lawan kita. Wa muqaddiruha alaika, dan Ia yang mentakdirkan akan dia atas engkau. Jadi apa nang ada lawan kita, apa yang terjadi lawan kita itu, itu muqaddiruha, yang mentakdirkannya itu Allah. Wa in khalafat muradaka, sekalipun apa yang dipilihkan Allah itu menyalahi lawan kehendak kita, kehendak engkau. Kan banyak pilihan Allah nang kada sesuai lawan kita, misalnya sakit. Kalau kita kan sakit pasti kada mau. Tapi Allah memilihakan, ujar Allah lawan ikam ini sakit nang cocok. Karena di dalam sakit itu, ujar Allah, aku ridho. Di dalam sakit itu, di situlah takdirku. Jangan engkau menuntut, hai orang beriman yang ridho dengan aturan Allah dan pilihan Allah, nang tunduk di bawah perintahnya dan takdirnya, supaya Allah mengeluarkan akan engkau. Ketika Allah takdirkan kita itu, ujar sidin tadi, misalnya sakit, jangan kita minta keluarkan supaya ampih dari itu sakit. Wa naqadat tab'aka, dan itu kada sesuai lawan tabiat engkau. Wa naqadat tab'aka wa nafarat hawaka fa huwa a'lamu bima fihi manfa'atuka. Karena Allah lebih mengetahui dengan apa-apa yang padanya manfaat kepada engkau. Jadi sidin itu tahu lawan kita nang manfaat lawan kita apa. Ujar sidin, ikam sakit karena sakit itu manfaat lawan engkau. Sidin tahu. Kalau menurut kita sehat nang manfaat, tapi lawan Allah, ujar Allah, sakit itu nang manfaat lawan engkau. Kenapa Allah menakdirakan kita misalnya banyak dapat bala musibah? Karena di dalam bala musibah itu, ujar Allah, itu manfaat lawan ikam. Dibari sidin bala musibah. Karena Allah lebih mengetahui a'lamu bima fihi manfa'atuka fala yanbaghi laka an tu'arrifahu bima yuslihuka. Maka tidak sepantasnya bagi engkau an tu'arrifahu bima yuslihuka. Engkau mengenalkan akan dengan apa yang pantas kepada engkau. Kalau pang kita bapadah, ya Allah, nang pantas lawan ulun ini, misalnya kada, karena Allah nang tahu nang mana nang pantas untuk kita. Sidin tahu. Kita minta lawan Allah, sugihakan ulun ya Allah. Tapi ujar Allah, sugih lawan ikam itu kada pantas. Ikam ni pantasnya susah aja. Karena dengan susah ikam ni rajin nuntut ilmu. Dengan susah ini engkau rajin baibadat. Kalau ikam sugih kena kada talihati lagi lawan majlis ilmu. Jadi Allah Ta'ala itu memberi lawan kita itu apa nang pantas lawan kita. Nang pantas lawan kita itu nang dibari sidin. Kalau kita minta sugih-sugih itu kada pantas lawan kita, sidin kada mambari. Kalau kita minta sehat lawan sidin tapi sehat itu kada pantas lawan kita, sidin kada mambari. Ini bila sehat tu jar Allah kena larut. Kada dibari sidin, baik sakit aja. Kalau sakit rancak mamicik tasbih. Imbah, kalau sehatnya hilang, bilang ada pada di rumah, baik sakit aja jar Allah, sehat batis, lalu di rumah aja tarus. La yanbaghi laka an tu'arrifa bima yuslihuka wa tudzakira bima yanfa'u, atau kita memadahkan, ya Allah, ulun minta nang bamanfaat lawan ulun. Kadang-kadang nang bamanfaat lawan kita itu, ujar Allah, nang manfaat lawan ikam ini sakit aja. Sehat kada bamanfaat lawan ikam, dibari sidin sakit. Wa idza talabta min fatlub an yarzuqa husnal adab ma'ahu. Mun handak minta jua lawan Allah, minta olehmu supaya Allah memberi rezeki akan engkau akan baik adab ma'ahu serta Allah Ta'ala. Jadi mun handak minta jua nang kaya caranya supaya lawan Allah itu baik adab. Supaya kita baadab lawan Allah. Kan adab tu banyak lawan Allah itu. Adab kita lawan Allah ketika dapat bala musibah, musibah paling minim kita sabar. Itu adab. Adab kita nih ketika dapat bala musibah seperti sakit, adab kita lawan Allah paling minim sabar. Di atas pada itu kita ridho. Di atas pada itu kita syukur. Jadi minta lawan Allah ujar sidin barii sebaik-baik adab. Wa tarkal i'tirad, dan minta lawan Allah yakni supaya kita ini tarkal i'tirad, meninggalkan i'tirad. Kada sangkal itu lawan Allah. Tarkal i'tirad. Minta, mun handak minta lawan Allah supaya jangan, kita minta lawan Allah supaya tarkal i'tirad, yakni meninggalkan ma'iktirad. Ma'iktirad itu sangkal. Sangkal dengan takdir Allah, sangkal dengan perbuatan Allah. Kan sangkal tu banyak kata-katanya. Aduh, nasibku kada berubah-ubah misalnya. Atau kenapa nasibku seperti ini? atau kapan penderitaan ini akan berakhir. Misalnya itu pasukan sangkal tuh. Kenapa sakitku ini kada sing ampihan? Tarkal i'tirad, mun handak minta lawan Allah, yakni minta supaya kita ini jangan ma'iktirad itu dengan perbuatan Allah, ma'iktirad itu dengan takdir Allah. Kita nih nang tuha-tuha pian lah. Itu kan penyakit batunggu tu banyak. Jadi penyakit batunggu itu kenapa diulahkan Allah supaya kita jangan ma'iktirad. Nang penyakit sudah batunggu lawan kita. Kan wahini banyak orang penyakit batunggu itu, kencing manis, kolesterol, asam urat. Itu nang batunggu lawan kita. Balum penyakit nang lain, sakit gigi misalnya, gatalan. Sakit batis misalnya, kan banyak banar tu sakit nang batunggu. Wa tarkal i'tirad alaihi fafham ma 'alal 'abdi minal adab ma Allah, pahami olehmu hai hamba daripada baadab lawan Allah Ta'ala. Minal adab ma Allah, daripada adab lawan Allah Ta'ala. Artinya paham ai kita, apabila harus paham, paham tu. Apabila dapat bala, adab kita sabar. Apabila dapat nikmat, syukur. Apabila dapat misalnya sakit, sabar. Siyama fima ista'tsara bi ilmihi duna khalqihi, apalagi pada barang yang ista'tsara, yang memberi bekas dengan ilmunya, bukan itu makhluknya. Nang memberi bekas itu ilmunya Allah, bukan makhluknya. Makhluk ini seberataan kadada nang memberi bekas. Fa idza aqamaka fi halati diniyatin aw dunyatin lam yutalibka al ilma bil khuruj anha. Apabila Allah maandak kita pada hal agama atau hal dunia dan tidak menuntut akan engkau itu ilmu dengan keluar daripadanya, walam yadzummaha minka, dan tidak mencela akan dia bagi engkau, fal adab alla tatahakkam mawadhi' ala Allah bil khuruj anha. Kita ditakdirkan Allah misalnya fi halatin diniyatin, jadi penceramah, au dunyawiyatin, atau kita ditakdirkan Allah misalnya sugih, atau baisi pangkat, atau baisi jabatan, dan itu sesuai aja dengan syariat, syariat tidak mencela, maka adabnya jangan engkau memilih lawan Allah supaya minta keluar daripada itu. Kalau pang kita, ya Allah, ulun ampih sudah jadi pegawai negeri, ulun handak jadi peibadat aja, jangan. Ujar Allah, karena gawian tersebut tidak dicela oleh syariat. Kecuali gawian itu dicela syariat, boleh kita minta pindahakan lawan Allah Ta'ala. Selama gawian itu tidak bertentangan dengan dunia, tidak bertentangan dengan agama, maka ujar sidin, adab kita jangan kita minta pilihkan lawan Allah bil khuruj, keluar daripadanya tadi. Kita misalnya bedagang, bedagang itu tidak mengganggu ibadah kita kepada Allah. Jangan handak minta lawan Allah, ya Allah, ulun ampih sudah handak jadi bedagang, ulun gawian handak nuntut ilmu ja, jangan. Selama gawian itu sesuai dengan syariat, jangan kita minta pilihkan lawan Allah dengan gawian yang lain. Apalagi bedagang itu kita misalnya payu ja, misalnya bisa aja membawa duit bulik, jangan handak ampih itu bedagang tadi. Dan bedagang itu apabila sesuai syariat, jangan handak pindah lawan Allah, pindah dengan dagangan nang lain. Nang mahir bajual lontong, jangan handak pindah gawian bajual baju. Jangan. Nang sudah bajual lontong, bajual lontongnya, jangan handak jadi bajual baju. Nang mahir bapa bajual makanan, jangan handak pindah jadi pedagang apakah? Pedagang minyak harum kah? Karena itu lain bidang inya. Kaya ulun ni lah misalnya, gawian baca kitab, lalu handak pindah jadi anggota dewan, lain bidangnya. Handak jadi anggota dewan, apalagi handak jadi presiden. Lain bidangnya. Nang mahir baca kitab, misalnya bacalon jadi bupati, pas jadi bupati, ampih kena baca kitab, lain pulang kitabnya. Artinya kita rugi. Dapat jabatan dunia, tapi jabatan akhirat kita tatinggalakan. Gawian akhirat tu kalah lawan gawian dunia. Fal adab alla tatahkama wa tatakhir ala Allah bil khuruj anha, falau arada dzalika lasta'malaka fima talabta min ghairi istimali khurujin minka. Dan jikalau menghendaki ia yang demikian itu, lasta'malaka, niscaya ia mengamalkan akan kau pada barang yang engkau menuntut daripada ketiadaan istimali khurujin minka, engkau mengamalkan keluar daripada engkau. Kama adkhalaka wasta'malaka fima anta fihi wa lam takun talabta dukhula fiha qablu. Fa talabul abdi lidzalika li farti ghabawati wa jahli. Maka menuntut seorang hamba bagi yang demikian itu. Artinya, nang gawian sudah dihandak Allah ni gawian dunia, sesuai dengan syariat, gawian agama sudah sesuai dengan syariat. Lalu kita handak minta pindahakan lawan Allah. Artinya handak gawian nang lain. Nah, asalnya batukang, lalu gawian nang bajualan, ujar sidin, itu li farti ghabawati wa jahli bi rabbi, itu karena orang basangatan bodohnya. Nang lain bidang kita tuh, kita mahir batukang lalu badagang, nang kaya apa tuh rumusnya? Nang mahir gawian batukang lalu badagang, salah anu ngarannya, salah pilihan ngarannya. Allah memilihakan kita di tukang, nah tukang tuh ya sudah. Kalau handak baubah rasa, ya, kalau baubah rasa, ya julun tadi. Nah, asalnya orang tuh badagang, bah, badagang makanan, soto, sop, sate, biar rami banar. Sidin tuh kawa baulah rumah, kawa nukar sepeda motor, macam-macam. Lalu karena handak pina rami urang bajualan baju, lalu sidin bajualan baju. Kaakhirannya apa? Badagang itu tapi ampih bajualan baju, lalu bajualan bajunya bangkrut. Kenapa? Lain bidangnya. Nang urang bajual nasi, bajual soto, bajual sop, lain bidangnya bajualan baju. Jadi jangan handak bapindah-pindah nang sudah anu pina rami urang. Nang sama bajual baju pina rami urang bajual rambutan, lalu nang bajual rambutan ya ampih bajual baju. Jadi modal bajual baju ditukarakan muka rambutan misalnya. Lain bidangnya. Fatalabul abdi lidzalika li farti ghabawati wa jahli bi rabbi haitsu istadraka alaihi fi ilmihi. Wa in kanat tilkal halatu ghaira mulaimatin lahu wa wa munqisatan lil ladzatihi, fa haqqul ubudiyah alla yata'arrada wa la yatabarrama. Jikalau ada yang demikian itu hal yang tiada pantas baginya dan tidak menghilangkan bagi kelezatannya, maka hak ubudiyah tiadalah ia maitirad dan tiadalah ia sedih. Bal yaqbalu kullama abrazat rububiyah, bahkan hendaklah ia menerima setiap apa yang Allah tampakkan akannya. Kalau gawian itu, ujar sidin, lawan nafsu kita kada sesuai, jangan, hak kita secara ubudiyah, jangan kita maitirad apa yang Allah datangkan lawan kita, atau wala yatabarrama, tiadalah, jangan kita marangut menerimanya. Sakit itu kan kada sesuai lawan kita, kada sesuai lawan nafsu kita. Kita seberataan kadada handak sakit. Tapi Allah beri, Allah datangkan lawan kita sakit. Maka terimalah sakit itu, jangan kita maitirad, jangan kita yatabarram, merangut. La yatabarram, jangan merangut, bal yaqbal kullama abrazatul rububiyah. Bahkan terimalah setiap apa yang menampakkan akan oleh Allah Ta'ala, wa takun halu ar-ridha. Dan ketika kita menerima apa yang ditakdirkan Allah, hendaklah kita menerimanya ridha. Ya, jangan merangut tadi. Jangan maitirad tadi. Orang nang maitirad itu kan, orang maitirad itu orang nang kada ridha. Fa illam yaqwa ala dzalika fasabru. Kalau kada kuat menerima takdir tersebut, yakni hendaklah kita sabar, fahuwa rukhsatun fil ubudiyah, ini kemudahan bagi orang yang di makam ubudiyah. Artinya, karena kada sesuai lawan diri kita nih. Tugas kita paling minim ketika apa nang datang lawan itu kada sesuai lawan diri kita, tugas kita yakni sabar. Arti sabar itu tarkul jaza. Arti sabar itu meninggalkan keluh kesah. Kalau kita berkeluh kesah atau kita mengeluh, itu termasuk kita tidak sabar. Sabar. Termasuk tidak sabar itu yakni ketuju curhat. Wal halatu hiya kullu ma kana al-abdu fihi. Hal itu setiap apa yang ada lawan hamba pada, sawaun kana min qabilil harakatil jismaniyah. Hal itu seperti gerak badan, artinya badan kita bergerak, aw min qabilil khatarat, atau geretek hati, wal iradatil qalbiyah, dan kehendak hati. Jadi geretek hati itu disebut hal. Kehendak hati itu disebut hal. Gerak badan, artinya badan kita bergerak, itu disebut hal. Wa amma idza kana tilka mimma fihi munaqidatan lil ilmi wa mubayyinatan lil amri, fayanbaghi ay yatadarra ila Allah Ta'ala. Apabila hal nang datang lawan kita pada barang yang melawani bagi itu ilmu dan mubayyinatan, dan menyatakan bagi itu perintah, fayanbaghi ay yatadarra, maka sepantasnya hendaklah ia yatadarra, berdoa kepada Allah, wa yabtahila bi ikhraji, dan hendaklah ia meminta ibtihal pada mengeluarkan agar, falaisa dzalika mimma naha ani talabihi, wa dzalika, falaisa dzalika mimma naha ani talabi bihi al-musannifu. Bal dzalika mimma yaqtadi kalamuhu au fi halati kusurin wa futurin. Fa yanbaghi an yatluba min Allah al-mazid kama nadaba bi sallallahu alaihi wasallam al-mutakhalliq bi a'la maratibil ubudiyah alladhi khussa min al-adabi wa akmalih wa min al-ilmi bi afdalih, haitsu qala Allah azza wa jalla fi haqqihi wa tanbihan li udabai ummatihi, wa qur rabbi zidni ilman. Rasulullah itu minta lawan Allah yakni tambahan, dan itu disunatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi orang yang berakhlak dengan setinggi martabat ubudiyah, yang khusus daripadanya adab dengan sempurnanya, daripada ilmu dengan seafdal-afdalnya, nang disuruh minta tambahan itu, wa qur rabbi zidni ilman. Nabi disuruh, ya Allah, tambahi olehmu akan daku akan ilmu. Jadi kalau handak minta tambahan itu, tambahi lagi itu, yakni tambahi ilmu. Wa qala fi haqqi man talabal khuruj minal ma'sam. Adapun kita minta lawan Allah supaya dikeluarkan daripada pekerjaan dosa. Artinya kalau kita ada menggawi kemaksiatan, kita disuruh supaya dikeluarkan daripada kemaksiatan tersebut. Rabbana akhrijna min hadzihil qaryah adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Ya Allah, keluarkanlah olehmu akan kami daripada ini kampung yang zalim penghuninya. Artinya ketika di situ, di satu kampung itu penghuninya zalim, kita minta lawan Allah, Rabbana akhrijna min hadzihil qaryah adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan, dan jadikan olehmu bagi kami dari sisi Engkau sebagai waliyan, penolong, waj'al lana min ladunka nasira, dan jadikan olehmu bagi kami dari sisi Engkau, dari sisi Engkau nasiran, ada yang menolong. Artinya ketika penghuninya itu zalim, ya Allah, jadikan kami, bagi kami ada nang memelihara, jaga kami, jadikan bagi kami ada yang menolong kami. Wa talab al-mahdhur huwa an tatlubal khuruj min halatin mardiyatin ila halatin ukhra lam yunassallahu wala rasulah ala tafdiliha ala ma anta alaih. Fatakunu kal mustadrak alaihi fi ilmih wal mu'tarid ala hukmih, wa la yakhfa ma fi dzalika min su'il adab. Wa fi ma'nahu aqulu, la yatlubul abdu an yukhrijahu sayyiduhu min halatin yartadhiha qamahu fihi. Dan adapun tuntutan yang tidak diperbolehkan engkau menuntut supaya keluar dari satu hal yang diridhai Allah kepada hal yang lain yang tidak ada nas dari Allah dan Rasulnya atas kelebihannya, ala ma anta alaih, atas apa yang datang pada atasnya. Fatakunu kal mustadrik alaih fi ilmi, seperti orang yang mendapati atasnya pada ilmunya, al mu'tarid fi hukmi, orang yang mengiktirad pada hukumnya. Fala yakhfa ma fi dzalika min su'il adab, maka tidak tersembunyi lagi karena yang demikian itu su'ul adab. Allah, ujar sidin, manaruh kita, ya julun tadi. Kalau gawian kita itu petani dan itu sesuai dengan syariat, jangan kita minta lawan Allah pindahakan gawian nang lain. Nang petani itu nah disuruh ke laut jadi nelayan, bisa kada sot baapa-apa, hanyar melihat laut bisa siup atau muntah. Karena lain bidang inya. La yatlubul abdu an yukhrijahu sayyiduhu min halatin yartadhiha qamahu fiha. Falau aradaka li annal hukma fi yadihi lasta'malaka qabla an tadhhara mabadiha. Wa nas'alullah husnal afiyah wa tamamal afiyah fima qada. Maka kami minta lawan Allah sebaik-baik afiat dan sempurna afiat fima qada, pada barang yang Allah putuskan. Wal khairata fima ista'mala wa amda. Fa sya'nul abdi an yamdiya fi muradi sayyidihi. Maka perkara hamba itu handaklah ia ridho pada kehendak patuanannya. Jadi tugas kita ini, apa kehendak Allah lawan kita, itu nang kita ridhoi. Kita sesuai dengan kehendak Allah. Wala tatasyawwaf nafsa ila jazain ajilin min qabilil ahwal. Jangan jua kita handak minta lawan Allah supaya Allah bersegera membalas kebaikan kita. Bila kita baamal, kalau pang kita handak minta lawan Allah supaya amal kita ini lakas dibalas, kada. Nang penting amal dilaksanakan. Kalau minta umpahannya di dunia, iya kada. Nyaman urang nang kada minta atau urang nang kada bapipinta. Itu nang nyaman. Tapi sekuitan gin. Misalnya bisi kuitan tuh, kuitan bari duit 100, pas ada urang lain, lain kuitan kita bari duit 500, aku umpat, umpat anu ja sudah ja, umpat apa ngarannya nang mambari aku 500 misalnya. Atau kuitan bajanji bari 100, lalu dibari sidin 50, lalu lawan kuitan kada sayang lagi. Kalain, pang bisi kuitan. Nang naran kuitan sidin mambari 50 itu karena kamampuan sidin saitu. Atau bisi kuitan kisahnya. Ulun pian ada bisi kawan. Jadi inya bisi apa namanya, bisi guru. Jadi gurunya itu sayang banar lawan Habib. Jadi ujar si guru tadi, ikam apabila kada, apa namanya, kada membantu aku nih, aku nih sayang lawan Habib. Apabila ikam kada sayang Habib, aku sayang lawan sidin, ikam kada sayang lawan sidin, ikam jangan lagi mengaji lawan aku. Ujar si guru tadi. Kada usah, berarti ikam kada katuju lawan aku, jar sidin. Aku ni katuju lawan Habib, ikam kada, berarti ikam kada katuju jua lawan aku. Hanya karena ikam kada katuju, hadza firaqu baini wa bainaka. Inilah perpisahanku antara aku dan engkau. Karena Nabi Musa lawan Nabi Khidir itu kada cocok, ujar apa? Ujar Nabi Khidir, anu ai kita sudah masing-masing jalan. Kita ini kan banyak luput, pian. Imam ruku, kita sujud. Nang kayapa handak baimaman, itu ngarannya kita mufaraqah. Kita umpat baimaman, imamnya ruku, kita sujud. Apalagi imamnya ruku, kita tahiyat awal. Orang kalau ada bisi imam, apa gawian imam kita? Apabila imam kita ruku, nah ruku kita. Apabila imam kita kabarat, kita kabarat. Jangan baulah apa, imam kabarat, kita katimur. Nah, kaya apa? Ini mun kada paham pian tu makanannya batu tu dimakannya. ولا تتششوا إلى عاجل من قبيل الأحوال ولا ثواب عاجل في الآخرة من قبيل الدار، بل يكون عبدا محضا أمره سيده فامتثل أمره. Dan inya kada menuntut jua pahala di akhirat. Jadi nang ngaran hamba itu kalau pang inya minta, "Ya Allah, berilah ulun pahala di akhirat," kada jua. Nang ngaran hamba itu dia mengerjakan sesuatu karena melaksanakan perintah patuanannya. Apa ujar patuanannya, itu nang dilaksanakan. Inya kada handak minta apa-apa lawan patuanannya. Ulun jadi manyambah pian ni, ulun ya Allah handak minta surga. Ulun jadi manyambah pian ni, ulun supaya hidup di dunia nyaman. Kadada. Ulun manyambah pian ini semata-mata melaksanakan perintah Engkau. ونهاه فاجتنب نهيه. لذلك قال المؤلف رضي الله عنه، والله أعلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.